Namê to çik o? İlayda. Namê to çik o? Leyla. Namê to çik o? Özlem. Namê to çik o? Celal. Namê to çik o? İlayda. Namê to? Leyla. Namê to? Özlem. Celal. İlayda. Leyla. Özlem. Celal. İlayda. Leyla. Özlem. Celal. İlayda. Leyla. Özlem. Celal. Özlem. Celal. Özlem. Leyla. Özlem. İlayda. Celal. Özlem. Leyla. Celal. Weş ê? Evet. To kerd vîndî. Weş ê? E. Weş ê? Weş ê. Weş ê? Weş ê. Pir weş ê? Pir weş ê? Pir weş ê. Pir weş ê? Pir weş ê. Pere weş ê. Pir weş ê. Xatir ve sima. Xatir ve to. Xatir ve to. Xatir ve to.